lagi bersama gua Bayu di channel Bayu Episode 40. Dan kali ini kita nggak mainin game Minecraft dulu, tapi hari ini kita mau unboxing. Ada dua yang ingin saya unboxing. Yang pertama itu adalah tas. Ini tasnya mereknya ini ya, nggak tahu ini mereknya apa. Tapi saya bukannya sombong, ini harganya 500.000 ya guys. Ini made in guys. Cinta kait tadi. Iya guys, dia beli. Nah, habis itu di sininya ada ini guys. Nih. Wow, buat nutup kalau lagi hujan ya. Jadi nanti ditutup kayak gini nih. Ini ditutup semuanya jadi kayak gini. Ini ditutup jadi kayak begini. Dek, itu dong fokusin. Ditutup jadi kayak begini. Oke, lah mantap jiwa. Dia kan Kita lucu kembali deh. lagi. Guys, Dari peta sama baik. Gak perlu diliput, boy. Gacak-gacak lain. guys, dia sepertinya gendut. Itu baik. Deh. Tunggu guys, tunggu. Ini keluar tablo. Aduh, lamanya. Besok kita bakalan mainin game Minecraft ya guys. Ya besok kita Sekarang. main Minecraft. Nah, apa kata gua aja dah. Nah, ini satu kayak di sini, terus di sini ada ginian ya. Nah, di sini juga ada nih. 4. Nah, habis itu sini juga ada lagi nih. Kita dapat giniannya juga, gantungannya. Oke. Terus ini juga bisa dibuka. Nah, bam. Oh iya, di sini juga ada lagi ya. Ini buat tempat naruh uang udah ya. Tunggu. Terus ini. Terus ada ginian nih. Mana kertas ya guys. Oh iya, ini bukan. Nah, barang yang kedua sekarang kita punya Helm. deng. Betul kan dari gua? Helm guys. Ini helm harganya kalau nggak salah murah ya, 70 ribuan. Nah, kalau tas ini tadi kayaknya udah dikasih tahu ya 500.000 ya. Saya bukannya sombong guys. Oh ya, ini mereknya Plaza, nggak tahu ini merek apa. Tulisannya PALAZZO. Ini bukan Plaza ini, Palazzo. Ya Palazzo. Terus ini ya helm. Ada tempatnya juga, tapi aku lupa naruhnya di mana. Tadi malam sini baru beli ya. Aku nggak dibeliin kak. Sama apa? Kasihan. Sini ada wangi sama kayak Adik dia mengantuk kak. Adik ngantuk. Udah. Segini aja video kali ini. Jangan lupa like, comment, and share. Dan kasih saran yang baik. Bye-bye.